I nos a tuma nota ku den silensio, den un matutino nos a mira ku den silensio tabata tin un reunion entre gobièrnu i e akshonista mas grandi di e Ennia Group ku ta señor Ansary. Anto e ora nos a hasi pregunta riba esaki na Minister Silvani pa nos sa ta kiko ta pasando presisamente. E motibu ta pasobra normalmente bo por tene un gesprek, dat is no ta dje problema ei. Pero e punto ta si den e kaso aki, na e momento ku bo tene ku tin un reunion entre Ansary i gobièrnu, bo tin ku puntra bo mes algun kos. E promé ta ku e grupo di Ennia, manera nos sa for di un aña pasá, 2 aña pasá kaba, Korte di Hustisia a deklará un un estado di noodregeling, manera nan ta yam'é, un noodregeling riba e Ennia Group, ke men di tin supervishon di Banko Sentral riba dje. Esaki a sosodé riba petishon di Banko Sentral i n'e momento ei ku bo tin un noodregeling, ta nifiká ku Banko Sentral ta tuma mayoria outoridat riba e grupo ei. Ke men di ku tin algu ku tin ku papia ku ku e akshonista mayoritario. Ta Banko Sentral lo mester hasiele. Awor den e kaso aki, kiko ta e motibu ku Banko Sentral a pidi pa duna e Ennia Group un noodregeling? Kiko ta e motibu ku Banko Sentral a pidi pa nan tuma e outoridat over riba e grupo aki? Ta ku nan a konstatá ku tin falta di kapital den e grupo. Ke men di ku nan saka sèn for di e grupo aki, kapital ku ta di klientenan i tambe di bo por bisa e aseguradonan. Anto sin ku señor Ansary ke pone e sèn aki bèk. Dus esei ta un di e puntonan sumamente importante pasobra ta peligrá penshun ku hende tin ku kobra, otro kosnan ku tin ku wòrdu hasí. Dus e ta algu sumamente importante. Un otro punto ta ku n'e momento ku gobièrnu ta bin aden, ku kua outoridat gobièrnu ta drenta aden bai papia ku Ansary komo e akshonista mayoritario. Dus e tipo di kos ei nos mester sa pasobra n'e momentonan aki ta Banko Sentral tin e outoridat riba e grupo aki.